Nyala'aghi abâ'. Insyaallah tambah, tambah, tambah. Sè nyala'aghi orèng sènga'. Mon sè kalako orèng jhât pon sala, abâ' ta' andi' hak nyala'aghi orèng. Ta' andi' hak nyala'aghi bhender-bhender nèka Allah Ta'ala, manossa kalèro noro'. Dhâddhi kalakowanna Allah Ta'ala sampèyan kalèro noro'. Malè ta' kalèro. Napa kalakowanna Allah Ta'ala? Nyala'aghi bhender-bhender nèka kalakowanna Allah Ta'ala. Nyèksa bân ta' nyèksa. Aberri' bân ta' aberri' nèka kalakowanna Allah Ta'ala. Mon sampèyan ngallè kalakowanna orèng sala, iyâ, nèka noro', sonnaghi bhâghus malè. Jhâ' rasana. Lha, mon bisa sanèka sampèyan tambah, tambah senneng, yâ, bhunten. Kan jhâ' nyala'aghi orèng. Mon terros senneng. Sè manusia ka atè nèka diandhâ' masakonè' manusia ka atè. Maos Qur'an. Kan ma'na sè èbâca. Manusia ka atè. Mon ta' tao, nyonyo salawat, bisa iyâ. Bâca bombong, salawat, manusia ka atè. Waktu malem nangis ka Allah Ta'ala. Waktu tengah malem nyo'on sapora nangis ka Allah. Pas aku la polong bân orèng sè bhâghus sampèyan. Ceppet selesai. Pas aku la polong. Yâ, mon la polong bân orèng sè jhubâ' sampèyan, ceppet ghedhâna arè. Anapa? Orèng sè jhubâ' nèka lakon abhânta orèng sè bânnya'. Abhânta salana orèng. Mon ta' abhânta salana orèng, adhu è dhunnya. Dhunnya maghedhâ, Ka'. Mon rèng bhâghus nèka ta' kèra abhânta salana orèng. Abhânta dhunnya bhâi malarat. Abhânta kaghudhâna akhèrat. Orèng nèka saalam dhunnya. Ghellem ta' ghellem, tamba arè tamba semma' ka matè. Kabâdâ'ân kadhi napa, apa ibadah sè kadhi napa? Yâ, topan ngodâ dâremma apa, tamba arè tamba semma' ka matè. Nèka matè. Sadhâjâ nèka molè ka bungko asli. Bungko asli roma akhèrat. Ini roma, ini dari bungko asli dhunnya. Pun malèbât ka pasinggahan roma dhunnya. Dhâddhi torè alako sè ngèbâ ontong neng akhèrat. Alako torè. Jhâ' tè'-dântè'an sampèyan. Dina jhâ' dântè'-dântè'an. Conto orèng biyasa orèng orèp neng duwingan neng TV. Ngajhâk roh nèka. Ngadhep ka bârâ' nèka. Sampè' Isya. Marè subuh ghi' iyâ. Sè aobâ, tamba arè tamba arè sè aobâ. Kènga'è ka Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nèka parlo kènga'è. Kadhi napa dhâbuna Ghustè Nabbhi? Sèra apa odi' saalam dhunnya lamon tamba arè tamba arè ta' tamba senneng alako bhâghus. Nèka kanjeng calaka'. Kènga'è. Sèra apa? Tamba arè, tamba arè, ta' tamba senneng alako parkara sè bhâghus, ghânèka tandhâ-tandhâna orèng calaka'. Nèka urus ka sampèyan, urus. Jhâ' urus sèra. Engko' rè tamba arè, tamba arè, apa-apa tamba senneng alako bhâghus, sapanjhâ sè odi' ka sampèyan. Mon ta' nèka calaka' odi'. Iyâ, manossa sè bânnya' kan ta' sadar. Ta' sadar, iyâ, gini alam dunia sekejap ta' sadar. Tinggal ta' sadar, ta' emosi, nyo'ona sapora. Ngejjhâ' dunia sejhun lanjhâng. Tinggal di dunia, di mainan sampai di dunia seksa di dunia. Nah, bisa ta' kèra ta' nyeppo' sè ajhâr ilmu ngajhi ilmu agama, ngèdhing rèpot nyarè dhunnya. Ta' calaka'. Rèpot polana, Cak. Ta' butuh. Naudzubillah, tsumma naudzubillah, orèng mon ollè èkowasaè sètan, ta' bisa sèra sè maènga. Ta' bisa. Maènga kaangghuy bhâghus, ta' kèra bhâghus. Mon ollè èkowasaè sètan sèra. Ta' bisa, ta' bisa. Sè paddhâng dâ' polè dhunnya sè jhâ' lanjhâng. La ta' entar ka majelis taklim sakalè. Mènta ta' arowa. Jârèya ta' èkalako. Mangkana ngajhi sajuta taon, bân pangajiân bân malem, mon ta' èkalako po'-compo', subu ngarè. Sè èkalako po'-compo' nèko bânnya'. Nèka jâ bânnya'. Al-qawlu fi ma'asil kubri, wallahu a'lam, rabbi.